Nyob zoo nawb, nyob zoo rau cov nam cov txiv txhua leej txhua tus na. Ntawm nuv yog cov ntaub Hmoob os, ntaub Hmoob tag kis no kuv tus nam tsev wb mus pem lav ces puab mus na, ces wb yuav tau cov ntaub Hmoob zoo nkauj coj los xaws peb cov tsis tshua Hmoob na. No cov ntaub xav, ntaub xav peb muab xaws rau ntawm tig tsho na. Xws li kuv tus nam tsev no, tig tsho no xav xav no yom. Tsho Hmoob zoo nkauj no na, cov ntaub no yog puab xa puag Nyij Poom teb tuaj na. Zoo nkauj tag tag na. Ncu ntsoov ntawd yog Hmoob ces hnav khaub dluag Hmoob os. Yog Hmoob ces koj txawm muaj khaub dluag Nplog li 10 cev los yuav tsum muaj khaub dluag Hmoob li ib ob ce coj los khaws ca saib khaws ca tau hnav na. Ho cov no cov ntaub dlub na, ntaub dlub zoo nkauj, koj muab nthuav saib na, zoo nkauj. Koj yog pes tsawg mev no? 4 mev yom, 4 mev 1 mev li cas? Mev 50 yom. Wb yuav 5 mev no tag 250,000 na, 250,000 ces muab ntaus nyob ntsuab ces ntshe yog 20 ntua xwb, pheej yig xwb na. Tab sis mas ntawm peb ces kim heev no, yus xav yuav tag xav yuav tau cov ntaub, ntaub tuab tuab zoo nkauj kawg nkaus na. Ntaub tuab zoo nkauj ces kuv yuav npaaj coj mus rau tus nam tij xaws na, nws cav xaws khaub dluag xaws ho tau zoo nkauj na. Lub tsho no, lub tsho ces xuas cav xaws, lub tsev ces xuas tes xaws los kuj tau ib yam nkaus na, ces kuv yuav npaaj coj mus rau tus nam tij xaws na. Muab quav ca, muab quav ca. Cov ntaub no zoo nkauj tag zog na, zoo nkauj tag li. Ncu ntsoov ntawd yog Hmoob ces xaws khaub dluag Hmoob hnav na. Khaub dluag Nplog los kim kim na ces yuav li 200,000 tawm no ces koj coj lug xaws ces twb tau li ntawm plaub tsib lub, plaub lub tsig yom. Plaub lub tsig xaws tsho yog kuj laib plaub lub yom. Ces plaub lub xwb, 1 mev ib lub, 1 mev ib lub xwb os. Ces cov ntaub xav no ces coj lug xaws ua tig tsho xwb, peb hnav li nuav xwb ces cov quas puj ces puab hnav li nuav xwb, ho peb ces txiv neej ces hnav ua tig xav na ces siv tsawg xwb zoo nkauj. Yog ntaub khoom theb ne seb kuv twb hnav na, kuv twb hnav tsho Hmoob, tig tsho Hmoob tau zoo nkauj na. Hnav tsho Hmoob mas tsis zoo ntsawg los ho ntau, tsis yug zoo ho cev khaub dluag zoo xwb na. Muab tso yug dlua los ho ntau. Cov ntaub siv, ntaub hlaab peb tsis siv, peb muab li peb ua hlaab no. Ces yuav npaaj coj mus rau tus nam tij tiv xaws na. Cov ntaub rau tus nam tij xaws no ces tau coj lub no coj mus tsuag pum pum nkaus lub no na, lub no pum nkaus tab tom pum pum lub no ces yau zog lawm. Lub no ces tus npab no pem toj zog no yog lub tsho quaj tau yau zog ces coj tus nam tij xaws ces yuav xaws lub no lub no na. Ces kuv ua ke na, peb mus saib na. Tij xaws xaws li cas. Ces tam sim no tuaj txug ntawm nam tij no na ces kuv yuav muab kuv cov ntaub hab cov no coj rau nam tij xaws na, ces kuv qha nam tij xaws. Qhov tas nam tij koj muab coj no kuv qha koj xaws na. Koj xaws kom luj nqos li kuv lub tsho na. Koj ntsug kom luj nqos li kuv lub tsho, lub tsho kuv hnav tab tom hu nkaus ces koj muab cov ib plag ib yam ntsa nam yuav xaws no ces koj muab txav kom tau, koj txav qhov ntaub xav ib qho tau tig tsho hab koj txav cov ntaub dluj na, koj txav ib qho kom tau lub tsho ib plag kuv zoo nqa. Ib yam ntsa nam yuav xaws no ces koj muab txav cov ntaub dluj kom lub tsho hab cov ntaub xav, txav kom txaus li tig npab no, koj mam li ib co ib lug mam zoo nqa. Ces tam sim no coj rau nam tij xaws ces hnub puav xaws tau kuv mam tuaj nqa na. Ces peb mam rov tuaj saib seb lub tsho puas zoo nkauj li cas na. Kuv lub tsho txug na, lub tsho no tuaj rau nam tij xaws kuj zoo nkauj kawg nkaus li hab yom, nej saib puas zoo nkauj li puas nyam na. Hnav tau cawb xub ntxag xwb na, ntaub txhav ces thaum muaj rhaub noj kuv tej tau hnav tsho, tsho zoo nkauj kawg nkaus li, kuv tub xab xwb. Zoo tag tag, peb tseem muaj tus tag na, txhav xwb ces tau kis ob lub khawm ntawm tib tsho li tau na. Kis tsho tau ces hnav tau ntag. Qhov tom no ces muaj ntsis phuv xwb na, no ces muaj ntsis phuv xwb. Tsho ces ib lub zog, lub zog tab sis kuj tsis ua cas. Qhov tas xaws lub no kuj yog ib qho zoo, tsho zaum yug na yom. Tsho kuv muab hle na, kuv muab hle caj yug tso. Tsho Hmoob kuv muaj ob peb lub na, kuv xaws tau tsib lub rau lub no na. Qhov nej lub no, lub no kuj yog na, lub no kuj yog lub tsho Hmoob hab. Lub no kuj yog hab na, lub no, lub no kuj yog hab. Muab tso ib, muab tso ib. Lub no kuj yog hab na. Tsho ntau kawg nkaus li hab na. Khwv nyaj coj txhawm yuav tsho Hmoob hnav xwb na. Yus ntaub mam xaws yus na. Mas tsho kuj yog ob peb lub nkaus na. Nws tsis muaj los tuaj na, tuaj kuv mam li xaws ib lub rau na. Kuv muab kuv cov ntaub coj xaws rau leej twg hnav, cov npawg leej twg nyam, tshaw tus peb tshaw Hmoob na. Tshaw Hmoob ntau kuv ces kuv yuav muab ntim na, khaws cai na. Muaj caij nyoog yog muaj kuv yuav hnav na, nyob hauv tsev los kuj hnav na. Xwb mas lub caij kub kub ces tsis hnav ces kuv muab tais yuav zoo kuv khaws cai na. Kuj mus lub tshab tshab yuav pom xaws tau. Tsw nyib pum ntxag xwb na. Tsw nyib pum ntxag xwb, zoo tag lub tsho na. Tsis paub tais ces lam muab tais mus nyuj muab nyab cai na. Lub tau mus tsis ntsoog mas yuav mus yuav khawm coj tis rau ib lub. Lub no ces nphob zog, lub no kuv hnav lub no nphob zog. Lub nuav hab lub nuav hab ntaub ces puav leej txawv na. Peb lub nuav ntaub zoo ib yam, ob lub nuav ntaub tsis txawv. Koj ntxhais, tsis kov, tsis kov, tsis kov, tsis kov. Ob lub. Lub nuav ces tsis tis khawm, lub nuav kuv pheej hnav tuaj sab sau xwb, lub nuav kuj tseem tis khawm, lub nuav kuj yog tsho Hmoob hab. Zoo nkauj heev. Peb lub, plaub lub rau lub nuav na. Lub thib tsib ces kuv yuav hnav nyob lub nuav na, tsis le na. Hnav kag lawm lub nuav. Kuj yog hnav tau zoo hnav hab no. Ne, zoo nkauj heev na. Mas muaj ib cag, muaj ib cag. Koj pom tseg mas ua. Ces kuv coj peb mus saib koj Hmoob li no xwb na, cov nam cov txiv na, cov npawg na, kwv tij na. Cov kwv tij npawg nyob ze ntawm kuv na, leej twg xav tau tsho Hmoob tuaj na, kuv mam txav ib me ntaub coj mus xaws ib rau mej na. Ib dawb xwb mej tuaj thov na. Ntaub kuv yuav tau ntau tsawv na, leej twg xav tuaj yuav tsho Hmoob ces tuaj kuv mam xaws ib lub rau mej na. Kom me coj ntsuj pub xaws rau mej. Tag.